Mo bann kamarad Kipouchon, ki manier? Mo esper zot tou korek dan lil Moris e dan lemond. Nou le mardi 13 fevriye 2021 azordi. Dan sa video la, mo pou donn zot mwa mo lopinion lor seki pe pase Moris e lor lamars previ le 13 fevriye 2021. Donk, enn moman tre inportan pe zwe devan nou, bann kamarad. Enn moman ki nou kapav kalifie de istorik pli tar, mo sir de sa. Parski pou lapremier fwa, nou gagn tou le parti de lopozision inn asosie zot avek lasosiete sivil pou organiz enn mars pasifik le 13 fevriye 2021. Mo bann kamarad, le moman est très grave à l'île Maurice. Nou gagn lakonfirmasion de sa avek lademision de Nando Bodha. Mwa mem, mo ti pe dir zot boukou sa bann zafer la, il y a quelques mois de cela, mo ti pe dir zot ki pouvwar Premie Minis konfiske, Pravind Jugnauth enn marionet de lame Lenn, ena so bann advisor ki antour li, ena National Security Advisor, tou sa. Morisien, zot inn fini perdi souvrennte. An se moman, zot inn perdi zot souvrennte lor lil Moris. Si enn manb senior de MSM, sekreter zeneral de MSM pe vinn dir zot sa, donk zot imazinn zot kouma lasitiasion vreman, vreman grav. Mwa, seki mo panse la, bann kamarad, nou bizin trouv enn solision pou lot parti lil Moris, parski lil Moris divize an de. Nou bizin trouv enn solision pou ki lot parti lil Moris realiz sa. Lamwatie lil Moris avek MSM, avek Pravind Jugnauth, sirtou bann dimoun dan lakanpagn, bann dimoun ki pena mem vizion ki boukou bann intelektiel, bann dimoun dan lavil. Nou pe trouv sa divizion la, setadir irbin, riral ki devan nou. Kot nou ena plito bann zenn, bann intelektiel ki pou enn sanzman, me nou ena lamas dan le vilaz, dan le milie riral, ki zot pa santi zot konserne par boukou sa bann zafer la. Donk, mo bann kamarad, la, lil Moris pe zwe so lavenir, se vre. Se la kot nou pou deside ki vizion nou ena pou lavenir. Mwa, seki mo ti anvi dir zot, se toultan pans enn kout kouma zot kapav amelior zot eta despri e amelior zot mem. Mwa, travay seki mwa, mo dir zot fer depi mintnan pa mal de tan, se enn travay lor zot mem. Mwa, mo panse ki le sanzman vinn d'anba. Sanzman pa neseserman bizin vinn d'an o. Dan enn sosiete evolie, dan enn sosiete matir, dan enn sosiete kot bann dimoun ena bann valer imanis, le sanzman vinn d'anba. E sa nosion o ba la, li pa pou existe mem sur le long terme. Dan lasosiete ki mwa, mo anvizione, mo trouv realis pou lil Moris. Donk, le sanzman, bann kamarad, se zot ki zot bizin fer li atraver, an linterier de zot mem. Setadir, bann kestion ki zot bizin poz zot, eski zot anvi viv dan enn pei kot ena le kominalism? Eski zot anvi viv dan enn pei kot larelizion ena sa kantite linportans la? Ou zot anvi viv dan enn pei kot zot lib, kot zot gagn drwa sanz relizion, kot zot gagn drwa pa krwar osi dan relizion? Vwala, se sa ki zot bizin poz zot kom kestion. Liberte de kilt, sa se enn kestion, enn refleksion ki zot bizin ena. Dezieman, eski zot anvi kontigne viv dan enn pei konservater, kot ena bann valer sosial, bann striktir sosial tre rizid? Nou pena laliberte de panse. Nou pena laliberte de fer, d'exprim nou imazinasion kouma nou bizin. Donk sa, se zot bizin poz zot kom kestion, eski zot anvi kontigne viv dan enn pei konservater ou zot anvi viv dan enn pei kot ena plis expresion, plis expresion de zot kreativite, ainsi de suite. Trwaziem kestion ki zot bizin poz zot, se eski zot anvi kontigne viv dan enn pei iltraliberal, kot larzan ena plis valer ki tou, kot sa kondir a lakoripsion, ena inegalite ant rich e pov, ek sa inegalite la pe ogmante? Eski zot anvi kontigne viv dan enn pei koumsa? Apre, zot bizin poz zot enn kestion lor lanvironnman fondamantal. Dan ki lanvironnman zot anvi viv? Eski zot anvi viv dan enn lanvironnman kot ler polie, kot delo larivier polue, ki zot pa kapav lapes pwason dan le lagon, ena toxinn dan sa bann pwason la. Eski zot anvi viv dan enn pei kot nou itiliz otan pestisid e sa kondwir a bann maladi, bann kanser? Eski zot anvi viv dan enn pei, mo vinn dan enn lot ax de refleksion, se sur lasante. Eski zot anvi viv dan enn pei kot ena sa kantite maladi kronik la, maladi leker, maladi tansion, diabet? Eski zot anvi viv dan enn pei kot nou alimantasion li pa senn? Nou pa swiv enn alimantasion senn? Sa, zot bizin poz zot kom kestion. Kestion ki zot bizin poz zot ankor, se eski zot anvi viv dan enn pei kot nou ledikasion, li enn ledikasion ki fini depase? Ki kalite ledikasion zot anvi gagne? Eski zot anvi viv dan enn pei kot nou ena enn sistem kot bann zanfan bizin pran leson gramatin tanto, mem sinkiem, siziem e osi kolez? Eski zot anvi kontigne viv dan enn pei koumsa kot le focus, il est que sur ledikasion akademik e ki bann zanfan pena laposibilite de partisipe, par exanp, a des cours de théâtre, de peinture, de musique, et cetera. Donk, vwala, ki kalite Lil Moris zot anvi dan sa direksion la? Eski se enn Lil Moris kot nou fokaliz nou zis lor parti akademik ou enn Lil Moris kot ena plis kreativite? Apre, mwa, mo kapav dir ke le mouvman limem, li bizin repran sa bann ax la, sa bann tem la. E se pa lapolitik ki inportan, anfet. Se vizion ki zot ena pou Lil Moris, vizion ki zot anvi pou lasosiete, vizion kot ena plis bann drwa ek bann devwar osi, parski dan enn pei kot nou ena drwa, nou bizin ena bann devwar osi. Donk, mwa, sa lamars la, se enn moman istorik, mwa, mo dir zot, partisip dan sa lamars la, ek aport zot kontribision. Mo panse bizin fer enn nouvel konstitision, bizin sanz tou, e il est le moment ou jamais de se mobiliser. Si zot pa mobiliz zot aster la, zame zot pou remobiliz zot, pa pou regagn sa sans la. Donk, mo dir zot tou kamarad, randevou le 13 fevriye. Mwa, mo pou swiv sa de mo kote. E mo espere tou pas bien. E mo sir tou pou pas bien. E Lil Moris pou avanse. Ciao.